Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Ananda Musik mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa 1444 Hijriah.